stabilizer mobil berkarat. Kata bengkel harus ganti 3 juta rupiah. Coba pakai rust remover untuk membersihkan karat seperti ini. Tinggal kocok sebelum digunakan, kemudian semprot sampai merata, diamkan 1-5 menit untuk reaksi optimal. Kemudian gosok pakai sikat atau pakai kuas yang telah disediakan. Dirasa karat sudah menghilang, kita bilas dengan air bersih. Rust remover adalah cairan pembersih karat baja, besi, krom, stainless, aluminium, dan permukaan logam lainnya. Secara efektif membantu mencegah karat kembali, angkat karat tanpa merusak. Cekot Rust remover sekarang juga.